Ata-d yiwen ifuk les études-nni-ines, isutni doctorat en philosophie. Isawel-as-d i yemma-s ar tmurt, yenna-yas: "A mama, dayen fukeɣ les études-nni-inu." Yenna-yas: "Aql-i nwiɣ doctorat-inu." Tenna-yas: "A lferḥ-iw a Saɛdi, mi yuɣal-d docteur, ad yi-soigni leǧruḥ-iw, ad yekkes akk rrumatizm i sɛiɣ." Yenna-yas: "Xaṭi mama." Yenna-yas: "Ma d-awḍeɣ ar tmurt, ad m-d-sfehmeɣ d acu la spécialité-nni i ɣriɣ." Asmi d-iwweḍ ar tmurt, texdem-as yemma-s seksu d uksum, zlan-as ayaziḍ, imensi. Tenna-yas yemma-s: "Amek tura kečč ass-nni heddreɣ dik deg tilifun, ak d ay-tesdawit leǧruḥ-iw, akk rrumatizm i sɛiɣ." Yenna-yas: "D acu-tt leqraya teɣriḍ akka?" Yenna-yas: "Zit a mama, m-d-iniɣ nekk leqraya ɣriɣ." Yenna-yas: "Ayaziḍ-agi tura i d-ɛelm akka, par exemple, imensi." Yenna-yas: "Kunwi tettwalim yiwen uyaziḍ." Yenna-yas: "Mais nekki s lmanṭiq, la logique i sɛiɣ," yenna-yas, "en réalité llan sin." Tenna-yas yemma-s, tenna-yas: "Ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa a mmi." Tenna-yas: "Nekk d baba-k. Ad nečč ayaziḍ-agi, kečč ečč win i tettwaliḍ akken."